Atu hi kum cem zan a si i, kum thar ah kan ṭhawn aw thlang ding. Transition period, transitional period i kan theih ṭheu lomi cu kan nunnak i hiti tisa mit i kan hmuh theimi le kut i kan khoih kan tham theimi pawl hmuahhmuah hi himi hlanah thlarau khawvel ah a rak cang cia timi kha kan thei thiam lo ṭheu. I tui caan hi ziang thawn ha bang rep ti le kum 2025 ihsi in khami kan suahsan ding i 26 ah kum thar ah kan ṭhawn zik, kan va ṭhawn zik. Cumi gate ah kan ding. Hallelujah. Gate ah lo le sangka ah kan ding. Tui kan dinhmun tak hi khami sangka i kan din caan a si. A thupi zia kan theihthiam theinak dingah. Cui caan cu, hi caan hi ziangti vekin ha kan thuṭhimnak ah ti, ka rualpi te pakhat kha inn an sak zik Mandalay ah. A tirah ṭhat hnih hrangah foundation an tuah. Foundation tuah an tuah i ṭhat khatnak an ṭheh. Cumi hnuah paisa tla um ko si, an ti ṭhenkhat in foundation hman a um zo i khami ṭhat khat bet tla cu paisa cem tla tam nawn lo pi, bet law law la, in cuti mi nan sang ter a ti, a cian an rak pe. Asinain, ka ti sak mei kha, sak bet mei kha an tum i, asinain engineering an ti saw ti. A tir ihsin foundation kha ṭhat hnih hrangah ṭuat i tuahmi a si. Ṭhat thum hrang a si lo, a dawl lo ding. Kei in ṭuan lo lai in ka sak thei lo ti hmiah. A thoknak kha, ziangti vekin a thok timi khan khi tawk tiang ngah nawn lo, ṭagel uh. Ṭhat thum, ṭhat li, ṭhat nga an sak duh a si ahcun, a zate ṭhiah thluh sal i, hi na foundation lei laih, leilung a laih, laih maw, a thar i laih sal thluh a ṭul. Curuangah hmai kum hi ziangti vekin saw hman na duh, ziangti saw na beisei, ziangti vek kha ton na duh timi kha, tu hi foundation chiah ding caan si cu, a thupi tuk, kum a thar hrih lo. Foundation kan ruat ta ding, kan ruat ta ding, duh kan hril ding. Mualmangpi ka rak paltlangmi pawl ruangah hi ka thin a heng, simtu ka nei lo ruang ka thin a heng sinsin. Kum thar i kan rak hmuak ve ringring, cata sanpiu maw ar kan ti cule, yan san rak hmuak ṭha nan ni te nan si maw? Pakhat kha tadakha rang i rang in sa em em in hnih, okay, pakhat kha belmang a cul aw ding i kum hlun le kum thar an ti, belmang cul aw kha kum hlun maw? Khate ve drama mak lo taktak pawl thaw khan, cule kurtai caan taka suan titmi kha kan lak phak kha si leh mei, cuti kha hrawng kha kan rak hman dan kha si. Cun pakhat le cu nene dei be si le ha ka rak ton dah mi lakah, pastor pa in zalung ah tidai ret ki, te, rekin zalung ah tidai ret i, cule a kiang a phiang rei vang i, cahnap khat ṭheu in pe i, ca in nganter i kan sual, a hmai kum i ka tuah nawn lo ding mi pawl ti ca in nganter i, cumi cu phiang rei kan ur i, hinah hin kan thlak. Sinain danglam phah ciamco ka thei lo. Ziang ruangah tile a thupi zia kan thei lo, zumnak ciamco kha tel lo cu keimah kuhran khal in kum thar i carry ding i ka duh lo mi pawl, ka ngan mi pawl le ka rim mi pawl kha a ṭha ko, kan sualnak tla kan ruat i maw ṭha ko, but thinlung tak i a thupi zia kan theihthiam tikah kan thungai thlak, kan theihthiam, khimi understanding a um lai hlan lo ahcun kan thungai thlak lo. Curuang tuzan kan sim piak aw ding i duhhrilnak khal kan tuah ding. Amen. I tu hi gate ah kan ding maw? Kum thar lut zik thlang gate ah kan ding i khai kum thar kha leiram thar vek a si. Leiram thar zianghman. Sorry ma, kei kan mute ta nang. Leiram thar, zianghman thlaici um hrih lomi leiram khami ah kan va paltlang ding kha si. Ziang, January ni 1 thaisun ah ziangha na ton ding, na nunnak ah ziangha a ra thleng ding na thei lo. Thaisun cu rel aw hlah. Atu i le hnu minute 5 ziang ti hman kan rel ngam lo ti, cutik khuapi a ti ṭha lomi caan le kum pawl. Ziangtin so kan paltlang ding, ralring zet le uluk zet duhsah tein kan hril in kan timlam dingmi kha si. Okay. Mutui ka relmi, tuikum ah, a hmaikum ah cun kum thar ihsi cun kuak ka fawp nawn lo ding, mi ka relsa nawn lo ding, ti kan timi pawl hmuahhmuah kha le, ṭhenkhat a si le cu kum tin a tekuai tla, nu maw yan saw tekuai, fala dangdang nei, tlangval dangdang nei ih an tansan cingcing, a rah kha a kir a si cu a rah. A duh nawn lo, a nunnak a danglamnak thleng seh a duh. Curuangah, ziangtik khawp in a duh nawn lo a si hmanah khai thei rah kha tukmi kha a rah thotho hmaikum ah khan kum tin tak a rah kel a rah ziang ruangah tile a hram kha a um ringring. A hram a um ringring. I tui thei rah kan eimi hi ziangtikah so rak um ti a si le cu, khinah ziangtikah so an rak cin. Strawberry a si le ziangtikah so an rak cin. Hi tawkah kan dung thla 6 hrawngah maw, thla 4 hrawngah maw, an rak cing ih a rak um rero zo. A rah kan ṭot ih, a rah ka duh nawn lo, hi vek rah ding ka duh nawn lo, ti a rah maw kan hlon thluh. But a caan a kim tikah ruah ti a rung fur, an hnah an cer ih caan a kim tikah cu a kel le bur thotho a rah. Ziang ruangah so a hram a um ringring, a kung a nung ringring cu. Curuangah kan nunnak ah ziangha kan duh nawn lomi a kel in tong nawn lo sehla, tuar nawn lo sehla, ei ṭul nawn lo sehla, khami a kha tukmi tidai kha in ṭul nawn lo sehla, kan duhmi pawl ziangha a si. Cumi pawl cu kan phisin a ṭul. Tu hi a caan a si. Gate ah kan ding. Gate ah. Oh, gate na kil ṭha lo a si len. Gate na kil ṭha lo a si le, uico khal ra lut ke na hmuan sungah, ar khal ra lut ke, caw khal ra lut ke na hmuan sung ih na thlai rah pawl. Thei rah pawl lo ei sak ding, na hmuan thlai pawl lo siatsuah sak ding. Cumi hmuan ih khati vek pawl rak cuk thluh hnuah, na vainim no tete pawl an rak siatsuah thluh hnuah, oh, he le chat in caw na dawi thul, ar na dawi thul, na deng, na buaipi, spiritual warfare kan ti pawl maw? Khami cu, tampi a tlai zo, tampi a tlai zo. Sum le pai thu khalah tuzan ah kan rel ding, ziang khal len kan duh am ke. A tla thlen hnuah kan hmuan ih ar pawl, uico pawl ra lut ih duhtawk ih an cil nak kan hmuh hnu lawngah khui ah so hruang timi kha, khui ah so, rak bal timi hawl cop le khami dawi kha khinah a yan nit na tuah ni. Curuangah gate ih kan um laifangah khai thil, kum thar ah in thlun sehla kan duh lo dingmi thil pawl kha tuah kan phisin ding tuizan ah. Cucu, Saam 90, Saam siarnak 90, 12nak ah khan fimnak thinlung, wisdom maw, kan neih theinak dingah kan damsung ni pawl siar dan in zirh aw. Kan theih lar tukmi Baibal cang si ko. Kan damsung ni pawl siar dan in zirh aw, ka fim theinak ding. Cu damsung ni siar timi cu, kei, 75 ah ka piang ih, tuah cun kum cuti zat le, thla cuti zat le, cu, thla cuti zat ka si. Leilung tlunah hin dam tein ka um a si le, cu Baibal ti cu kum 70, kum 80 a si. Oh, leitlun ah kum cuti zat hrawng caan ka nei lai ti ṭuat kha si lo. No, no. Ṭuat si lo, kum ziat ka si thlang, kum ziat hrawng ka dam lai thei ding caan ka nei lai ti kha a si lo. Kan nun hman dan tikcu le caan kan neihmi kha, khami kha Pathian ih hmaiah review tuah, review, revision, review tuahter ding khi kanmah le kanmah kan thei aw lo. Aw, ka rak ti fuh zet, lamzin dik ka zawh, ka tuahmi a dik, ka ṭongmi a dik ti kan rak ruahmi pawl a dik lomi tampi a um. Cun kan phisin ṭulmi, kan phisin ngah lomi khal tampi a um. Kan thei thluh lamlam lo. Ziang ruangah so kan nunnak ah pakhat in thlacam rak dil dah fala pakhat. Tlangval ka neih tinte in a ti, ka rin um nain, ka rin um, asinain in tansan cingcing a ti. In tansan dan hmanah tlangval dang in neihsan, fala dang in neihsan cingcing tisa phoh zong in a ti. An in duh lo asile ṭha tein, kan remcang thei lo ding maw, in sim sehla ka tuar thiam deuh lai. Tu cu fala dang in neihsan ih hihi tlangval ka neih tinten a si, tlangval neih khal ka ngam nawn lo. Pasal neih tla cu ka ṭih tuk a ti. Hihi ziang ti phisin ding saw timi kha in rak khimi dah. Na nunnak ah na duh lomi rah na sengmi a um maw? Na ei reromi um lo, na duh lo cingcing in pakhat pa ih dan takah kei cu ler hi ka duh lo nain ka rak pawt cingcing ih Ka ṭongkam ah le nunau pawl an rak cui cingcing i tinak a um lo. Ka thu si lo a ti. Amah ten automatic in a rak fiam kan ti ding maw si. A rak fiam man cingcing, amah ten maw, ka ruat lo a ti. Cun lo ah a va ngaizawnnak le kha ti vek a um lo. Amah ten ka kaa in a suak a ti. Ka ler mi kha a mangbang tuk. Ziang ruang so khami kha a rah ringring thuṭhimnak ah. Pakhat nu si len Tuirial ka um lai ah a si. A ṭap thlo thlo in khi thlacam in ra dil, cumi cu ka thinheng caan ah ka control aw thei lo i ka fale pawl i thi zekin ka vel a ti. Ka hmuhmi hmuahhmuah thawn ka thawi a ti. Cumi lawngah hin ka diriam a ti. Ka von ka harh fim tikah cun an zor hnephnep ka kut thlaknak ah hi. Na hi ka ti tuk i keimah si lo vekin ka khansa ti, ka fale ka vek tuah ka siang lo. Asinain ziang ruang so ka thin a heng le ka ti vek i ka tuah ṭheu. Ṭongkam sia phun zakip. Ka kaa in a suak, ka cam ka riam a ti. Sot nek nek. Tho hman tho thei lo ko i a fale kha ti, nauhak maw, nauhak. A vuak hman sehla a vel. Very abusive. Khami ziang ruangah so a thei lo. Curuangah kan nunnak ah kan duh lo cing i kan ṭong ah ṭheumi si maw, kan tuah ṭheumi si maw, a ra thleng ṭheumi tu ṭin ah paisa kan khawl thei lo. Vengui cu kan nei rero ko nain ziang ruangah so, kan nunnak ah khawlmi ti sehla, a phat ṭinmi maw, a phat ṭinmi. A paisa zong khawl lo hmanah thil a ri zong in maw si lo le, thlaici tuhnak mi bomnak zong in si maw, khati vek um si lo, khui ah a zun ti hman thei lo, thuṭhimnak ah. Thuṭhimnak ah keimah dan them bonus. Bonus. Kan sumpai thuhla tu zan ah tawi tein ka hlawm ding. Ka class ah cun ṭha tein ka zirh. Ṭha tein ti cu class ti fam cu caan tampi ka nei fam ti, ti zan nga sung kan rak zirh aw i. Kan sumpai thuhla ah. Na paisa, a thuṭhimnak ah ziang tik khawpin income na nei. Na income a ṭha, na ṭuan na law na taima ah cun in ziang ruangah so a si lonak ah, thuṭhimnak ah ti natnak natnak, natnak. Tuihsan ah hin, a si man maw, a vang i khi ziangzat an cem ṭheu ti hi ka thei lo. Asinain a cem tuk ti cu kan thei cio, cem tuk. Hna an ṭuan thei nawn lo i, an fruitful thei nawn lo maw, an rah suak thei nawn lo i ti khan, phurrit ah an cang lawng si loin, sum le pai kha, khami kha na zun thluh. Cun accident tong, car accident, cutin khatin ti ṭul lo pipi, pipi paisa cem rero, cem rero. Kannih cu kan tenron aw tuk ko, a dik kan tenron aw tuk ram e, tenren man um lo, zun cingcing zun cu huai. Kha kha si, curuangah na nunnak ah ṭul lo pi na tuarmi, na cem le na liam rero mi pawl siseh, na duh lo cingcing i rah na seng rero mi pawl, okay. Ziang ziang ha um, no? Khami pawl khan, khami rah khan, kena a hram an nei thluh, a hram an nei thluh, music si lo. Cumi phisin ta loin, Ziang ti khawpin declaration tuah in thlacam rawl ul kha lo, a ngah lo. Ngah lo. Curuangah Sam sungah David in fimnak thinlung ka fim theinak dingah ka dam sung ni pawl siar dan in zirh aw. Aw, tu hi kum a cem. Tuisun rak ka ruat nasa tuisun, tui kum sungah hin Pathian i ṭhatnak lawng kan ruat ṭheu si lo maw, lungawinak lawng kan ruat i. A thluasuah pawl kan siar i good. Tami me, ziangha ka rak ti fuh lo mi, ziangha ka rak ti sual mi, ka rak cang sualnak. Aw, Pathian in a khuai in rak pe rero, nan ka rak theithiam lo ruang ka rak el pang mi. Pathian sang ka in onsak i lut ding a si nain ka ṭih ruangah maw, mi ka hmaisong ruangah a si maw, mi in soisel pang kei, zo le ka sung pang sehla, ti vek i ka rak luh ngam lo mi, ka rak luh ngah lo mi, a khuai i ka sung sung mi, ziangha um. Cun khatlamah Pathian in feh aw hlah, tuah aw hlah, tiah a phunphun in mi pawl hmangin, Baibal hmangin, tari in rak pe, ka zanmang hmangin tari in rak pe rero nain ka rak theithiam lo ruangah a si maw, ka lungruh ruangah, ka rak tuah thotho mi ziangha um. Review. Pathian hmaiah review. Pathian hmaiah ti cu ziang so, Bawipa. Tui gate ah kan um maw, kan zat keimah khal, nang khal gate ah kan um. Kum thar luhnak ding hrangah kan lut zik thlang, gate ah kan um thlang a si cun, na ṭang se chau gate ka wa ko yan ni na phiat de. Thla kan cam ding. Bawipa, tui kum sung ka caan, ka nun ka hman dan pawl hmuahhmuah ah ziangha ka ṭhiah bal ṭulmi, ziangha ka sualnak, sualnak ti hi, hua bano, sual kan ti le Thlarau Thianghlim in in sim lawng ih sual ti kan theihmi thil tla um. Thlarau Thianghlim in in reveal lai lai lo cu sual tiah kan ruat lo. Kan ruat lo. Mi khal in ruat lo. Khavek sual khal a um. Curuangah famteh Pathian ih hmaiah kan um ih kan review awkter a ṭulnak san. In zohhnik, ka ṭha maw, ka cei awk dan hi a dik maw, ka thuamhnaw pawl a dik maw kan ti awk vek in review. Bawipa, tuikum ih ka kum hman dan hmuahhmuah hi ziangha na duh lo zawng ka tuahmi ziangha um. Na thu ka rak lun lomi ziangha um, ka lungruhnak pawl ziangha um, review ter awk ṭul. Cumi lawngah Thlarau Thianghlim nangmah in sangka na on, na on ti cu, tuah thu in sut lomi kei in ziangtin so thuron ka va pek thei ding. Okay. Keimah hnen sin ziang si maw tak, knowledge maw, idea maw, advice maw nan duh si bang sehla, nan um men cu ka ra lo buaipi lo ding cu nanmah in, upa, cumi kha ziangtin ha, in ra sut a si le sangka nan ong lo sim ding in sangka nan ong tinak a si. Pathian hmaiah Bawipa, maw, ka sualnak pawl in phuang aw, in sim aw, in thianfai aw ti David thlacam dan vekin. Bawipa tuikum sungah ziangziang ha kan ti ih caan kan la, caan kan hmang. Aw, khi caan kan hmang ti hi kan fiang maw, ṭhenkhat kha. Caan kan hmang, ching yura phian e. Cucu, aw, Bawipa cu tin tuah ka ti, aw, Bawipa cu mi ka rak sual ti kha si. Pathian hmaiah nuam te caan zianghman helhkam nei nawn lo, helhkam ding ih, helhkam, mi um loin, fully in maw Pathian hmaiah kan check ka pawktermi kha caan hmang aw, aw, Bawipa. Pakhat hnu pakhat. Cumi lawngah ziangha ka sir awk ding ka neih. Na sir awk hrih lomi le ngaidam ih um hrih lomi, ngaidam na dil hrih lomi sualnak hmuahhmuah ngaidam a si lo. Ka nolh sal ding. Pathian in kan sualnak hmuahhmuah ngaidam thei lomi a nei lo, Jesuh Khrih thisen ih ruangah a dik. Sinain na sir awk hrih lomi le na kaa ihsin na phuang ih ngaidam na dil hrih lomi sualnak parah lo ah ngaidam a si hrih lo. Ngaidam a si hrih lomi na sualnak in khami kha thlaici si cu. Sual thlaici na nunnak in a rak tuh ngahmi kha khami khan, keuh ding ih na nunnak ah rah ding, kum khat hnu kum khat rah tum deuh deuh ding. Na sir awk lai hlan lo cu kum a pung, a pung, a pung si mei. Sual timi cu thuṭhimnak ah kheimu ih si tak iang lo, kuak fawp, khaini hmawm, ti pawl zu in tiang nan thei ding. Khaini kan hmawm pek ah, tiate hmanh ah kan ri si lo maw? Tiate hmanh ah, aw, thinsakin kan ri. Ka bite nak si, ka hmawm hmai si, ka cing lai. Ka ri lutuk ki ka it khan rak ko lo, hi, yang ti so, yang ti so in ko lo, lo famte maw? Pi le in ti cun duat cu ka ning lutuk ih cahnah ca ka ngan ih khaini mu ni di manu ya ti ca ka ngan nak ka ben ih it. Ka ben ka ning thei lo. Hitiatte, asinain a rei, a rei, amale kan hmawm pek ah cun hitiat khi bu khat khi ti, thla khat lai mi a daih. A rei, a rei zarh thum mi a daih, kan heh deuh deuh zarh hnih mi a daih, zarh khat mi a daih, ni nga, ni thum. Ka phiat ta ahcun ni thum lawng mi a daih. Sual timi khal kha vek a si. Na thah hrih lomi sual kha a rah tam deuh deuh ding, a pung deuh deuh ding, na fate san ah pung sinsin ding. Kan class ahcun kan zir maw? Nangmah na pu san ahcun malte a rak ler. Na pa ih san ahcun sawnthlak khawp in a rak ler. Okay. Nupi pahnih ti vek a si ding. Khami kha sir awknak a um hrih lo a si cun nangmah ih san ahcun pasal pathum, pasal pali, normal lo le nupi pathum, nupi pali. A tawp, a tawp ah ziang ha si thei maw? Sexual sin reng reng cu a karh deuh deuh, karh deuh deuh ih, himi sex thawn pehpar mi thil reng reng ah A tawpnak ah cun gay, lesbian, bla, bla, bla ti vek khami problem ah khan a ra suak. Deliverance lo cun a ngah lo. A run rei tikah cun hrampi hiti a te si lai ahcun hiti tein kan ziang lo hlawh, kan rit hlawh hlo men si lo sawm. Thingkungpi a si caan cun ngah lo cu, caan caan cun hluah seppi thawi beih ciamco lawngah beih khi. Cu si ruangah kan nunnak ka si, kan sual ka nei lo ti aw hlah. Review, Pathian hmaiah Bawipa, ka nunnak ah ziangha thenfai ṭul, a hram ihsi phong ṭul mi sual ziangha um, caan la aw. Caan la awla na thinlung ih a ra langmi Thlarau Thianghlim ih a lo reveal mi kha ngaidam na dil ding. Thil hote hmang na timi kha hitiatte si lai ruangah a si, a ho lo, a ho hrimhrim lo. Kam khat te ṭongkam na maw, camriamnak kha vek lam, na rak ṭong dahmi khal siseh, thlarau khawvel ah music si. Thlaici, phisin ṭul. Curuangah kan tuah dingmi cu gate ih kan luh hlanah kan tuah dingmi cu Khami leiram thar ah ra ṭo nawn lo ding, ra keuh nawn hlah seh, ra um nawn hlah seh ti kan duhmi pawl, a ra ei kan duh nawn lomi, kan hmuh paih nawn lomi pawl kha hinah kan phisin ta a ṭul. Kan phisin ta a ṭul. Curuangah khami cu, ziangziang sun na nun ah, ziangvek thlaici saw rak um rak, Pathian lawng in a theih ruangah a si. Khami kha thlacam a ṭulnak san. Zianghman lo sim thei lo. Lo reveal lo. Cumi ta lo in, niangti khawp in, hmai kum cun ka sual nawn lo, hmai kum rori cun ka breakthrough ding, hmai kum rori cun belau ve aw mei a babu. Ka duh zetmi pakhat cu, Siangpahrang ukhatnak bung 18 cang 30nak ah Elijah le Baal pawl thuhla kha si ih, Elijah in, Baal pawl a hmaton zikah, kha ziang lo biakṭheng kha ti, Baal pawl in, Baal, ziang si, an Pathian an ko ve ih, ziang meisa tla lo. Elijah in a caan a ra thleng ih, Elijah cun ziang so ti, ti ra ti. Van ih meisa rung tla ding ih thla a cam hlanah, meisa a kawh hlanah, Bawipa ih hrangih rak dawlmi biakṭheng a siat zomi kha a rem. Hallelujah, a rem. Biakṭheng a siat zomi kha a rem. Kannih cu a nungmi raithawinak, living sacrifice kan si, tiah Bible in sim. Cumi na rem ta lo a si ahcun, ziangtin sawn thlacamnak kawh ih um ding, maw, cohlan ih um ding. Van ih meisa tla ding ko ih ko thei ding cun, na nunnak ah Thlarau Thianghlim duhtawk ih ceng thei ding cun, Thlarau Thianghlim meisa rung tla ih lo kang, anointing ra thleng vutvo thei ding cun, na biakṭheng na rem ta ṭul. Kannih cu kha kan sim in sa lo, rem kan tum lo, rem kan tum lo. Aw, ka nunnak ah, ka tikcu caan hman ah, hman dan ah, sumpai hman dan ah, ka ṭongkam hman dan ah, okay. Mi thawi kan pehtlaih awknak ah ziangha rem ṭul, ziangha rem ṭul. Cumi kha sei in sa aw, a dang thla na cam ṭul lo. Thungai, rem aw ringring aw, Bawipa in rem ṭha aw, biakṭheng rem ta awla, Elijah vekin power timi cu automatic in a ra mai. Ṭongkam kam khat kan ṭong sual tikah, kan ṭong sual ka timi cu thudik lo kan rel ngah ti lo kha si lo. Mi thinatnak kan ṭong ah, asilole zum lonak ṭongkam kan ṭong ah, Pathian thawn pehpar aw in maw, ka dam thei khal ka zum hnai lo, kei vek hi ziang ka tuah thei zik lo, kan Pathian khal i, ka thlacamnak khal in cohlang zik ti vek pawl kha hmuahhmuah khal kha a rei a rei i, ziang si kan thlarau a sensitive paoh le, Thlarau lam kan kaisan paoh len kan ṭongkam khal kha a sensitive ve. Umzia cu duhduh khei kan ṭong ngam nawn lo fumte maw? Duhduh kan ṭong ngam nawn lo. Sual kha rak si vivo. Thlarau Thianghlim, thin kan natter. zum lonak ṭongkam pawl kha, kei farah fa hi e ti bang awla, a u lo, mitui hla kha zoh so, Abraham a fa de, a rocotu fa duat kan si ma si kha. A rocotu cu Abraham a lian tuk si. Cumi lai ah kannih cu farah sung kan si. Kei cu kan harsa tuk i ti ringring bang awla, Thlarau Thianghlim a lungawi lamlam lo, zum lonak ṭongkam. Khavek tete sin thokin, No, khavek tete ihsin thokin, a Bible cun cutin ti ko nan ka hrangah a si ve zel lo ti vek, zum lo nan bia u so kara. Curuangah Pathian ih hmaika ah presence sungah na um ih nangmah le nangmah kha hitin Bawipa in check ka pat, sibawi hmaiah kan feh ih, aw, kan mit duh len phen sak ih, an lei khak an ti le kan khak ih, si lo sawm, ultrasound na ih ṭul, X-ray cu tin na thisen phawk ṭul si khal, na ṭih cingcing in kan tuah thluh, kan damnak dingah. Na nunnak ah pumhlum ih maw wholeness kha, the whole, to make you whole. Taksa thinlung thlarau ih na dam ih na zalen ih na nunnak Pathian ih duhnak a kim theinak dingah. Na biakṭheng na remsal a ṭul fun te. Nangmah le nangmah kha na hmuan kulh ram, na hmuan kulh si bang awla na ram, na hruang pawl kha khuitawk ah so a pauh a um. Khuitawk ah so pauh. Ziangah so hi uico pawl hi ziang so an ra luh. Ziangah hi ar pawl hi an ra luh ih ka paisa pawl ziangah so ti a zun. Paisa a zun, zun thei ti a li lawn lo. A zun. Ziangah so zun, ziangah so ka harhdam thei lo, ziangah so ka nat cingcing, ziangah so accident ti vek le kha ti vek, rukruk ti vek maw, thilri a sia maw, innsang thilri ṭhimnak ah tla hi a kuai theimi si. Kuai leuhleuh, kuaiter cang sual leuhleuh, thil mankhung pawl khawng ngah leuhleuh ti vek pawl. Why? Ziangruangah so ka nunnak ah hi ka hmuan sungah ui le ar pawl an ra luh ciamco, khuiah so a pop a um? Bawipa, khuiah so a pop a um? Khuitawk zawn ha ka pha ṭhi ding, khuitawk zawn ha biakṭheng ka dawl salnak ding a cimnak zawn in piah aw. Pathian in lo sim ding. Cumi na remṭhat zat in, ngam hin si naw, na remṭhatnak, khuitawk zawn ha na remṭhat, na remṭhatnak zawn vivo ah Thlarau Thianghlim in ni a run co ding, hmun a run co ding. Na nunnak ah cumi zel ah Pathian sunlawinak a lang. Khami ni ah kha, khatawk ih tuṭhimnak ah kei tla khaini ka rak phiat ti. Khaini ka phiat ti ruangah mi tampi kha teti khan ding ka nei thlang famte. Tu tla hi ka rel rero hi. Ka ning zak lamlam lo. Mi tampi an rak luat phah. Ka sim duhmi cu, aw, khaini ka hmawm rero ahcun, ka ti cu Pathian in phiat aw. Phiat aw in ti. Ok. Tawi zawng in ka phiat ah cang. Voi tampi voi 30 hrawng ka phiat hnuah ka phiat ngaingai. Har zia vei cu. Ka van phiat ngaingai tu cu kum tam a si leh zo ih maw ka phiatnak kha. Ka van phiat ngaingai tikah cun khami ka phiatnak zawn ah khan Pathian ih sunlawinak ah a rung cang. Tu ka rel rero hi. Himi thuhla ka rel ka mi ziangmaw zat in luatnak an ngah. Hallelujah. Curuangah na nunnak ah na phiatnak zawn lo le, a cimmi na von remṭhat sal le vete in khatawk zawn takah khan Pathian hmin a sunglawi si vivo ding. Pathian ih ni ah kha khami khan a rak um, cu ka rel thiam dan si cu. Aw, kan nunnak hmang ih Bawipa sunglawi seh. Aw, Bawipa kan nunnak hmang aw, kan ti, kan ti, kan biakṭheng le kan dawl ṭha cuang si lo ih hman tlak a lo pi, kaung kin ngami mi ca bu sei cia. Aw, Bawipa kan nunnak in hmang aw ti rawngbawltu kha bawl lo tu khal seh. Cun hlawhtling tla kan duh ih hi tawk Bible ah, Pathian ih promise tampi a um ih nang kan nun maw kan rem si lo ih a thu maw kan thlun si lo ih kan seh rinsa si lo a si ahcun Pathian in mi a hnusa mi thluasuah thei ding. Tuah hi ke tah na ding. Ke tah na ding. Aw, kum thar ih phurh le lo thlun dingin a duh lo mi hmuahhmuah tu zan ih kan cut off ding caan a si. Hallelujah. Cut off ding. Nan ziang lo, hi khawvel hi maw, himi lei ṭhu hi, himi lei ṭhu. Tlolak kan ti, himi tlolak pi hi ṭongkam pawl thawn tuahmi si. Tu Facebook kan ti ringring tla hi Ti kha cu ṭongkam. Authoring sak te media kan ti ṭongkam, ziangkim hi ṭongkam, kan dawr aw kan ti kha le ṭongkam, meeting kan tuah ṭongkam, kan deal aw, hi cumi ram le cumi ram thu an rel tlang ṭongkam. YMA in kan dihlam a si le, YMA in cuti vekin dan an suah ti le ṭongkam me le, hi dan le ṭongkam. Ziangkim hi ṭongkam thawi phoih si mi si, form mi si. Na nunnak kha ṭongkam thawi form mi si. Curuangah, na hmuan ah na duh lomi thil a ra thleng leuh leuh, a ra tong, na tong leuh leuh a si ahcun, khuitawk zawn na sawsangka na rak onsak. Ar pawl ra lut thei a si ahcun na hruang khui ah si maw cu pop. Okay. Khui a si maw cun hruang a pop tinak a si. Bema wen khuin pe khe la le. Cumi cu na sei wen sa ngaingai i, ngah lo, ka hruang sungah, ka hmuan sungah hin, ka nunnak ah hin, ui le ar pawl ra lut dah ding a si lo. A si dan ding vekin, ka an ṭam cin mi pawl ka an thur, a ziangkim a si dan ding vekin him tein an par suak ding lo le an ṭhang ding a si. Ei tlak an suak ding a si ti na duh a si ahcun na hruang kha na halh paih a ṭul. Na hruang kha, na hruang kulh mi kha khui ah ha pop a um. Bawipa, khui ah ha pop a um. Zan na ih zik tikah, zan na ih zik tikah, Bawipa tuihsun i kan i hman dan. Cu famte maw? Kum siar dan in zir aw. Kum siar dan in zir aw. Tuihsun ah ziang ha tuah sawn mi ka nei, Bawipa. Tu khal hi, Bawipa, tu hi kum 2025 sungah ziang ha, ziang ha, ziang ha, khami kha sei in sa aw. Thil dang ṭha suah timi cu, a rel cia si, ka thu nan thlun a si le, cumi, cumi ti kha, aw, tampi a rel cia, dil ṭul lo. A thu ziang ha ka thlun ding mi, ziang ha ka rem ṭha tawk ṭha ve. Cumi lawng sei in sa aw, cia na a kong lawng, na ei cak mi khal siseh, na duh zong khal siseh, tui makeup ka hnih mi tla hi, siama, Ziang lo i laksawng in run kuat mi, Korea in run kuat timi a sun ti ni sum si ka ngah. Ka duh tuk mi hourglass maw? Hiti so Pathian hi ka duh ti thei ti khi. Ziang ti le, ziang ti sem ka ti khan in kuat, in run kuat, kan ca awk suak tham te mak tuk. Cucu Pathian tuk in mi duat thiam an um lo. A thu na thlun an si ahcun. Kan lungthli tum hi kanmah hman in kan thei lo i Pathian in a thei. Okay, cu si ruangah, tui kum sung i na ti sual, na ti sual mi ti cu, ti sual, sual ti le, ziang ah si maw? Sualnak sual ti le, zuri tak i rak um hrawng maw, ziang tak, khavek lawng kan ruat si lo, si lo. Pathian i tui ka rel mi maw, sangka rak lo onsak mi, na rak luh ngah lo mi, lo le a lo dawn rero i na rak luh thotho mi pawl, ziang ziang ha um, thlah aw, thlah aw ti lo, na thlah siang lo mi, ziang ha, khami pawl hmuahhmuah kha. I na, ziang si, na phit nawn lo, na phit siang lo a si ahcun kum thar ah an lo thlun ding. Si lo, an lo thlun ding, the same pattern. Tui kum in na tonmi thotho na tong leh ding. Kum khat hnu kum khat bang aw ding in na duh lo a si ahcun, aw, sunlawinak sin, sunlawi sinsin hnak. Nikum hnakin tui kum ah ka hlawhtling sawn, ka hlim sawn, hna ka ṭuan tam sawn ti na duh, cuti rel thei na duh a si ahcun, tui kum i sangka na rak onmi thil ṭha lo pawl kha na phih a ṭul i, cumi cu ziang so si. Number one, Pathian i presence, Pathian ka hram ah matu vek kum siar dan na zir a ṭul, Bawipa, khuitawk zawn ah ha ti kha na check up ter ding i, na thinlung ah a ra lang ding. Pakhat hnu pakhat a ra lang ding. Bawm ding i a lo fial, rak lo tur hnawh rero cumi kha cu bawm aw, pe aw, a lo timi na rak tuah ngah lo mi te um maw? Ṭhenhra ṭhenkhat na rak pek kim lo mi te a um maw? Te ṭhumnak ah na thinlung ah a lo tur hnawh, a lo be rero i, te ri a lo pe rero i, mi dang na rak tuah ngah lo mi pawl pakhat hnu pakhat, pakhat hnu pakhat one by one in na thei suak, na thei suak maw? Tin na run mang suak a si ahcun ngaidam dil aw, na kaa ro, na aw Bawipa, khami te ka innhnen te kha bawm aw in ti ka rak bawm peh lo, Bawipa, ngaidam ka lo dil. Ngaidam ka lo dil ti a ṭul. Kan sualnak kan phuan a ṭul, confess your sin ti si. Cule nauta ah phuh. Sir aw, sir aw timi cu tuah nawn lo, rim, thin nuam lo kha si lo. Sir aw timi cu kan tuah nawn lo, kha vek kha keel in kan nung nawn lo. Curuangah, John kuat khat bung 1 cang 9 khan ti kan sualnak pawl kan phuang, phimia ko wun chiah, ṭaung pan lin ti si, wun chiah, phuan, confess. Pakhat hnu pakhat, one by one rori na mansuahmi pohpoh kha ngaidam na dil a ṭul. Ngaidam na dil ding na ka in ṭhel le na sir awk a ṭul, hmaikum ah ka tuah nawn lo ding timi, ka tuah nawn lo ding. Ka tuah nawn lo ding. Cumi na tuah nawn lo theinak cun si, minung sinak cun ka tlin lo ding tiin na ruat a si nain na tum taktak na duh ngai ahcun Thlarau Thianghlim bawmnak thawn na tuah thei, na tuah thei. Pakhat hnu pakhat na hlawhtling ding, a lo bawm ding. Nang a thupimi cu nangmah ih duhhrilnak kha si cu, khimi decision kha na hril maw? Cumi kha. Ṭhele, cumi pawl na rak ti sualmi pawl na theih lawngah, oh, hmaikum hrangah ziangha ka ralrin ding ti kan thei. Hmaikum ah cun ziangha ka ti, maw, ka protect dingmi pawl. Ziangha ka rak ka ti, kong ti tuah bi. Khuitawk zawn ah kan hruang a pop ti kan thei a si ahcun, a cim a balnak pawl kan hmu kan thei zo a si ahcun, khanah khan, hitawk zawn cu hi rem ṭhat a ṭul, himi kan thei. Cumi si win sa lo pi in ziang so na nun cu na rim ding. Na theihmi, ziang so fala tlangval thu maw, mui a si thu maw ti vek kha, khami lawng kha a si lo. Ṭhele, kum thar timi cu tu kan tong hrih lo ih, kan tong hrih lo. Ziangha kan a cang ding, ziang zohman in zianghman kan thei hrih lo. A thar, cahnah thar vek kan ti kei cu ti, cahnah thar, cahnah thar ngan hrih lo mi cahnah a si ih, cutawkah gate ihsin kan luh hlanah gate ihsin thu na phuan, declaration na tuah a ṭul. Umzia cu ziang ruangah so hi Chansi kan khat ṭheu maw? Ramri ti vek hi kan kulh ṭhepṭhep hi leitlun map khal kan nei ih, anmah le ram pungsan ram zuk an nei thluh. Ziang ruangah an ramri. Ziang tiang so ka territory timi kha, cinya chiat na ṭhoh pian a ṭul. Tuṭhimnak ah tarin sak tiri pi cinya chin an ti kei. Cumi khua, cumi myone, cumi yakuat, cumi ei nambat, cumi cu, cumi ih ṭiauin painsaimi a si. Curuangah amai theihpinak tel loin zohman in nan lei aw thei lo, nan san aw thei lo ti kha tarin sak kan hmu ṭheu. Cucu, ṭhoh pian chet a si. Tipi cinya chet, ṭhoh pian chet. Na nunnak thawn nangmai painsan khuin thawn pehpar aw in ziangha ṭhoh, na cinya dah. Tuṭhimnak ah na nunnak ah zo in so thuneihnak nei. Nangmah, Evi le Adam thawn pehpar aw in Pathian in za ah za duhhrim theinak an a pe. Kannih khal tu kan si lai. Na sam pungsan na duhduh na tuah thei, na luthlung ihsin. Kedam na duhduh na hruh thei. Na duhduh na ṭong thei ding maw? Na feh thei, na thu a si. Zohman in, tuṭhimnak ah cozah dan na pahbal ti vek tla a si cang lo ahcun maw? Thuneihnak za za kan nei. Na nunnak thawn pehpar aw in zohman thuneihnak an nei lo. Na nu le na pa khan thuneihnak an nei lo. Na kum a kim zo si ahcun. Cucu, cun na painsaimi a dang um lai. Ziangha painsaimi na neih? Ṭuan maw na neih? Thil le ri te tla na neih, himi khal ka ta a si. Maw, himi khal ka ta, himi khal ka ta, himi khal ka ta, tuṭhimnak ka sam khal ka ta. Ka fanu ka nei, fapa ka nei. Ka ta, ka ta ti cu keimah ih thuneihnak a si. Ka painsai hmuh. Cucu na painsaimi, Kawl ṭong hi ka hmang duh lo nain painsai hmuh. Painsai hmuh. Thuneihnak an par ih thuneihnak na neihmi, na lei, khami, na ramri, na lo ram, thawn peh, khitawk a si, hitawk tiang hi ka ram a si an ti ṭheu khi maw ka vek deuh khan. Hi gate ihsin na than cia a ṭul. Na than cia a ṭul. Cinya chiat na ṭhoh pian a ṭul. Blind pi in lo, khami, amo na lo ram ih kum 2026 lo ram thar ah Na va lut ih blind pi in tumtahnak khal nei lo, ziang thlaici so ka cin ding ti khal thei cuang lo. Cun cumi caan ah cumi ṭo sehla ka duh ti khal ziang tumtahnak um lo pi rak lut huahho ding cun pamhmai um tuk. Khami pawl kha famte buai ṭheu. Kannih cu sanit ṭha cia in kum kan siar ding. Ni thla siar dan in zir awla mifim ah ka cang ding ti Bible ṭhenkhat ah maw? Nan nunnak ah ka lo sut ding ih nangmah ten ruat awla ti kan thei cio. Kan nunnak minung tonmi kan nei, kan bu ah sungah hin maw hmel theih, hmel theih khal si cuang lo. Ka bazar ṭheunak ka phoh tete ti hmel theih theihmi khi pattetmi kan nei thluh. Aw, bazar kai ṭheu ṭheu ah an ṭam zuar ṭheu ṭheu khalah dawr deuhmi kan nei, kei khal ka nei, arsa zuar ṭheu ṭheu khalah phoh te ka nei, ti vek khan na nunnak ah cuti vekin na tonmi pawl hi na hrangah thluasuah an si maw? Na rualpi na timi hi thluasuah si maw? Na ṭuanpi hin thluasuah a lo phurh maw? Timi cu thluasuah ka ti tikah thil a lo pe maw, paisa a lo pe maw, a lo bawm ti kha a si kher lo ih na thin a nuamter maw, na ṭuanpi a nuam maw, biak a nuam maw, dawr a nuam maw? Kei ka arsa phoh te tla cu ka duhdan cekci in ziangkim in tuahsak a vun hi sak aw maw ti le, a zaten ka duhdan cekci in mi tuahsak curuangah ka phoh te. Innhnen ti vek, tuṭhimnak ah tin, innhnen pawl te, innhnen tlai Pathian thluasuah si ti, tuah hin bung le beng tiin, oh my God, nupa to a thiam co bang sehla kan, kei ka ṭo an kuai ka naute vekin, an pa in nam thawn ran dawi, an nu inn ah ra lut. Rak dir an pahnih karlak ah, ti su, ti su, ti su. An mai innsang kha hnangam te an um thei dah lo, innhnen te ruangah. Ka fiang maw? Ka innhnen nei bang awla. Cuvek thotho in Sia Siam te na rel ṭheu, a khualtlawnnak ah a thlen. ဒီတော်လှန်ရေးကတော့ တစ်နိုင်ငံလုံးမှာရှိတဲ့လူငယ်တွေအကုန်လုံးက တော်တော်များများက အဲ့ဒီချိန်မှာဆိုတော့ တော်လှန်ရေးထဲကို ခြေစုံပစ်ပြီးတော့ ဝင်လာ Yeah, that's your right. Duh duh rak zoh pah, rak ngai pah ko maw? Ziang so ka rel. Oh, innhnen. Kan nunnak ih minung pawl hi kan hrangah thluasuah an si maw? Na innhnen hman kha cutluk in a thupi. Zanlai ah i that thei lo, an nupa to a ciam co sehla si lo kha le, nufa, pafa to a ciam co, buai unau sual aw si bang sehla. Ka um pek ah, hitawk ka um pek ah ti, himi inn ka um pek ah, hitawk lam hi, hi lam si lo in maw, hi lam hi rak um cia te hi an um ih unau an si, a u su kum 50 le ti hrawng, a nau si le kum 40 hrawng le ti hrawng si. Cucu nuhmei veve. Zing khat cu ka kawi tawk ah, tawk ah coffee ka in lai ah, i sang ka si tla nih. Oh, tawk ah hin thi nih a thi tla u cu ti hin tawk hmuah hmuah thi. In runau, in runau ti a rak i tawk ah, hi lam mipa, hi lam lawng ah um cu maw in, siang ti so kan ti suak, oi, thi thluh tawk ah ani gaung pauh dawr ah nau i nam thawn den. Tu cun nawn lo, cun a ka rel. Ka thin hi a phudut phudut, khi in, kha ti vek thisen suak ciamco le ka vek a khi ka hmu dah lo cu maw. Kha ti vek innhnen ringring bang sehla, a ṭawh dih le thla hnih hrawng maw si lawng kan hnen aw man i ti khan, an ṭhawn. Innhnen timi patet lo kha le thei lo, thawngvang thei lo kha le thei lo, hmuh lo, hmuh duh lo kha le ngah lo ti vek, na nunnak ah tuikum sungah na hnaṭuanpi rin um lo zetzet maw, na parah a miat ṭhoh duh lawng, a miat ṭhoh lawng duhmi maw, asilole rual le pi, na thuthup pawl, phuang cingcingtu, aw, a thupte rak lo rel sa cingcingtu si maw ti vekin, relationship thawn pehpar aw in thluasuah na co maw, na hrangah minung hi thluasuah an si maw? No, ruat aw. Cu, kan cumi pawl na duh nawn lo a si len, tuah hin ke ti kan um lai ah, kum thar ih kan luh hlan ah, cumi pawl kan phisin a ṭul. Curuangah a caan caan ahcun thil hi Satan in maw, kan ralpa in khai kan hmuan sungah kanmah in siatsuahtu ding, in tibuaitu ding, hnangamte um thei lo dingah, peaceful tak ih um thei lo dingin kan lungawinak le kan sum le pai khal siseh, kan ṭiamhmai ziangkim kan hminṭhatnak khal in siatsuah thluh dingah mi a run thlahmi le, a run retmi theithiam loin leitlun dan a si si kan ti maw? Mi tla an tuar ve si, mi teh kan ti, aw, khawvel dan kan ti, an deuh lo mai. Cumi kan theihthiam, kan mit a cawt ruang, kan thlarau mit a cawt tikah, himi cu, kan ralpa in in siatsuahnak ding hrangah bom a thukte a run kammi a si ti kan hmuh thiam lai hlan lo ahcun khami kha va hnon hna le va hlon hna kan thiam lo. Curuangah, khami kha Pathian hmaiah kan check up awk ter a ṭul. Sibawi vekin, ziangziang ka nunnak ah hin natnak, virus, nat hrik ziang a rak um maw? Khami pawl kha kan check up a ṭulnak san si. Kha tu sum le pai thu ah. Proverb bung 3 cang 9 ah khan, Bawipa cu na sumsaw le na thlairah hmaisa bik in thangṭhat aw, cuti na tuah asile na rawl inn cu rawl in a khat ding ih, Na sabit beel cu sabit thar in a liam thluahthlo ding, a ti. Kan nel ti himi Baibal cang hi, khawm tikah a hlu up zik zawng ah si maw, ṭhenhra ṭhenkhat up zik ah si maw, khin thla, khimi hi an run siar ṭheu. Zate kan thei thluh. Asinan let ṭuin zoh ha tuah. Na sumsaw le na thlairah hmaisa bik in a ti. Hmaisa bik cu ruangah kum thar ih, kum, himi, kum a rung thar ih na sum lut hmaisa bik, thluasuah na co hmaisa bik mi hi ziangti khui ah na fehter. Mi pahnih in, mi pahnih ti sehla, hmun hnih in an lo bawh. Hi lamah Pathian, hi lamah Satan. Tleunak thim. Khuitawk hmun ah ha pehtlaihnak connection na tuah timi thawn pehpar aw in na connect hmaisa bik mi kha, khami kha, cumi thawn pehpar mi kha run rah ding. Zu innak ah maw na hman? Paisa hmaisa bik ah maw na pumpi hrangah muk na va lei ha? Paisa hmaisa bik maw? Thlai rah, thlai thar. Cucu hi a tuah ṭhang pawl zong sang lo ka thei hrih lo. January thla ih, ṭhenkhat cu January thla pumpi an sum lut kha thlaici an tuh. Cun ṭhenkhat cun tuihni duatte kha ka fanu kha, kha maw January income kha ziang lo awla ka ti. Nu, a thla pumpi cu, ka zum ngam deuh ciah lo kan tam ve si. Ka ngah zat le cuti ne, kha ti ne in ti. Okay. A lut hmaisa bik lawng ka hlu ding in ti. Okay, amah le zum ngam zat maw? A lut hmaisa bikmi kha a zate ṭhenhra ṭhenkhat a si lo. A lut hmaisa bik ṭhumnak ah thawng 50 maw lut, ting 1 maw lut, ting 50 maw lut, a hmaisa bik a ra lutmi tal kha a thla pumpi na ti te cu ṭha sinsin, ṭha sinsin. Cumi na tlin ngam, na ngam hrih lo asile a lut hmaisa bik te tal kha cu Pathian hrangah tiah van ret a danglam rori ding. Kei cu tuikum lawngin kha, aw, tuikum si lai. Tuikum lawngin thla pumpi kha, Pathian hnenah ka hlan ding tiah khan, ka hlu ding tiah khan ka rak ti. Tuikum lawngah tlai tuk. Ziangahtile kei ka bawh ah hi chir cia lo, ka vak vai tuk ih maw. Khati vek kha rak si thawn khi si. Tu hi tawk inn ih ka um hnu lawngah ṭiṭi cia in thil khi ka rung um ih ka run settle ih. Cusin, hei ka class, ka group pawl cu an thei. A January thla kher kher ah khan, aw, nikum lam ih paisa leiba pawl ra lut cur cang. Oi, pamhmai um lutuk khin. A mak tuk, kum khat pumlum ih kam khat hman in ra ciang lo lo tu kha, aw, kum a run thar hi cun, deuh hi upa, tikum ih paisa ka lo bak mi kha ka tu ka mang siah ti vek pawl ka rak kuat rero, kuat rero, January thla sungah. Okay, ziang ha ka theih ti a si len. A ropi ding, a rah a ropi ding, curuangah Satan in nasa takin um phiat si tum pet sal lo dingah maw, pamhmai sal dingah pe ya maw le? Thla pumpi in ka hlu. Tuikum sung ih kum dang ahcun kanmah nufa thum ih kan ṭulmi khi kan daih aw dah lo. Kan daih aw lo dik sehla, daih aw, ziang si, aw, kan daih aw lo. Sen tuikum ahcun kan ṭulmi lo thei ṭhumnak ah inn, ka fanu tla inn a sang, kei tla inn ka sang. Innsan man le ziangkim lo thei lo i pek ṭulmi le kan hman ṭulmi i hlei ah cumi i hnak i tam sawn kha hlu ding Pathian in pe. Hallelujah! Tuikum January thla i ka thlaici tuhmi a rah hi a nasa tuk lawmmam. Ka dam sung ka zong sang ding, ka dam sung ka zong sang ding. Cucu Bible khal a rak ngan rero sisi, ziangah su ka rak tuah lo ka ti. Proverb bung 3 cang 9, min sin uh, ka run siar sal ding, nannih khal nan bai ha. Bawipa cu na sumsawl le na thlarah hmaisa bik in thangṭhat aw. Cutin na tuah asile na rawl inn cu rawl in a khat ding, a khat rori, ka inn ra leng ṭheutu pawl tu nuam nuam te pawl maw? Rut te pawl an um, cross inn ah ei ding hi phun zet si maw um? Khat. Na rawl cu rawl in a khat ding i, na sabit bel cu sabit thar in a liam thluahthlo ding. A liam timi cu a khat zo ruangah a liam. Kannih khal, aw, innsan man khal a daih. Kannih tin ei in khal a daih. Thuamhnaw le ziang ha thil ṭulmi a daih. A liam ruangah, a liam theimi a um ruangah mi hnenah hlu ding kan neimi kha si. Hallelujah. Ka paisa hi a cat lak dah nawn lo, a mak tuk. A cat dah, a cat lak dah lo, ka broke timi hi, ka broke timi hi, ei, saka lo nau mi chin. Hallelujah. Cuilai na sin nga bain pian ni re timi kha kan yang lo, kan chorus kha rak sim vong. Tulai cu ka bain piat ti deuh ringring kha. Kan khuma le luan chin dulu lu. Bain piat timi saka lung khi maw. A ci ruangah try uh, kan try lo i kannih cu. Oh, in hniksak uh titu Pathian a si. In hniksak uh ti rori ṭhen hra ṭhen khat tat tat cumi si lo na thlai thar hmaisa bik thawn thangṭhat a ti a mak tuk. Oh, Bawipa hi thlai thar cu ka lo thangṭhat kha ka ti lo. In hnu sawlnak nak ah ka hlu. Ka hlu kha si. Ka thlarau lam i kan leader pawl maw, in rak hruaitu pawl hnenah. Nasa takin ka lo thangṭhat ti kher ka si, asinain khami kan pekmi, kan hlumi kha amah thangṭhat thawn a bang aw, amah worship thawn a bang aw. Aw, sumpai timi cu kan life a thupi tuk. Ziangtlukin a thupi ti, a powerful ti si le. Paisa le Pathian nan rian tlang thei lo tiah compare in Jesuh rori in a rak ṭong. Maw? Cuti khawpi power a neimi a si kha. Zokhal i duhmi, haimi a simi kha. I hmaisa bik thawn, aw, hmang siang lo tein le tari ṭaya ne, maw, tari ṭaya ne, tari ṭaya ne, aw, hi ka thlai thar hmaisa bik a si, ti thinlung in mi kan birthday mi in tari a sak tikah kan lungawi si lo sawm. Zianghman sumpai le peknak hman um hrih lo, happy birthday in run ti cun ruah lo mi pi cu, ei, hian ti so ka birthday tla na rak thei, ti kha si. Khati vekin, tari ya, tari ṭaya ne, ka thlai thar hmaisa i Bawipa, na hnenah ka lo hlan. Bible in sim vekin, ka sumsaw hmaisa bik, ka thlai rah hmaisa bik, ka hlawh hmaisa bik, kin nangmah ka lo thangṭhat. Curuangah, khami kan thang, kan pe ngaingai, kan tuah ngaingai lawngah, na aw set ṭuai ziang a si ding, cutin na tuah a si le, timi kha kan ta rung cang, pio pain khin hrih tuah vi. Aw, Bawipa, ka thlai thar hmaisa bik ka rak lo thangṭhat zo, ka sumsaw hmaisa bik ka rak lo thangṭhat zo. Cutin ka tuah i ruangah, cutin ka tuah zo a si i ruangah, na ṭongkam vekin, na thutiam vekin, Proverb bung 3 cang 9 in sim vekin, ka rawl inn cu rawl in khatter awla, ka sabit bel khal sabit thar in liam thluahthlo thlang aw, ter thlang aw. Pio pain khuin kan nei. Aw, mai lam i tuah dingmi tuah si lo, Bawipa, ka tuah ka ṭuanmi pawl thluah in sual. Ṭhenhra ṭhenkhat pe lo pi cun na paisa lo ruksaktu pawl lo kawksak lo ding. Malaki bung 3 cang 10. Aw, ṭhenhra ṭhenkhat pawl, hmanhman a petu pawl nan paisa le ziangkim nan nunnak i, ziang si, a lo ei siattu nget pawl, a lo ruksak tumtu pawl, a lo kawksak ding. Hei, khuih lah, hei, nan dai thei lo, ti kha maw? Pathian in ṭuanvo a la cu kan ti au in timi kan ti lo ahcun ziangtin so Pathian in a promise a khim thei ding. Kan fiang ti uh. Curuangah, na wingui, na income ngah hmaisa bikmi, na sumpai, na hlawh ngah hmaisa bikmi khui ah na fehter timi in na kum a a ra lai dingmi kum, 2026 paisa thu la lai rak zoh aw. စောင့်ကြည့်နေလိုက်။ Cucu လက်တွေ့သမား ka si maw, လက်တွေ့သမား ka si. အရမ်းစောင့်ကြည့်တယ်, စောင့်ကြည့် ဟုတ်လားမဟုတ်လား timi khi maw. Kan test, Pathian in test uh a ti si a, hua lamlam lo. Test uh, tu January thla ihsin vun test aw. Financial freedom kan ti ringring mi hi kan sumpai kha Pathian in hmanter in duhdan vek hi kan hman lo ruangah a si. Ka thei tlai tuk hi ka na ka ti tuk. Ka thei tlai tuk. In zirh dah lo. In zirh dah lo. Dik maw? An lo zirh maw? Nannih te an lo zirh maw? Kawhhran an lo zirh maw? Hranhra ṭhenkhat lawng kan thei. Aw, cumi khami ti, cumi meh, cumi na tuah le khami khami timi pawl kha thlarau khawvel ah hnaṭuan dan kha kan zir nawn lo. Curuangah hin, tuizan ah hin an ziat lai kha rak ti man par. Tuizan ah na nun check up sal ding, Pathian hmaiah review ding a si i, review ter ding maw amah sawn kha. Cun na hruang kulh a hek a balmi, a cimmi pawl, pharadoll a cimnak zawn pawl, khami pawl kha repair a ṭul. A tlek le a bal cingcing cun na ra lut a si cun mah thu cha bu. Keimah i nun ahcun nikum le tuikum ziak hmanh a bang aw dah lo. Kum tin a bang aw dah lo ka tuahmi le ka buaipimi. Cun ka tonmi pawl maw, ka tonmi dah si e, nikum vek cak cu zo so tong. A si lo, nikum hnakin tuikum, nikum kha ka ngai dah lo. Thungai Pathian hmaiah ka rel. Nikum kha cu ka nuam tuk nain, kum hmaisa cumi kum kha cu ka rak tluang tuk nain timi kan tuini tiang ka nei ro te nga se si. Hallelujah. Kan fiang maw? Hi tawkah Rianglo sungah Jeremiah lo le Ezekiel sungah khan Israel pawl kha Babylon sal ah an hruai tikah a hlan i an nun kha an ngai. Ziangtik caan ah so an ngai? Sal dinhmun an thlen tikah an ngai. Na nun hlun na ngai a si ahcun, khai na nun hlun hnakin na ṭhangso nawn lo tinak a si. Amen. Aw, cumi lai cu kan rak nuam tuk nain, ai, nikum kha ka ngai dan kan ti si ahcun, Veikhat, South Africa rawlpi pakhat in ra zanriah in do i hman kho ngaingai mi si Yangon ah. Makim le pawl thawn kan si cu Novotel Hotel ah. Cumi lai hmanah khi minung pakhat man kha 50,000 maw si maw, buffet. Cu kanmah te kan um cu kan har tuk cu maw cio in. Cucu, a thaisun a kan. Mah khi mi ṭheu ṭheu le. Ui ha, mizan kha tuizan si mei, mei si le. Mizan kha tuizan si le, mei si le, ṭha ding na. Okay, mizan kha ziang ruangah so kan ngai ti si le, mizan i ta vek kan ei ban nawn lo. Mizan i ta vek kha tuzan ah kan ngah nawn lo ruangah, kan effort lo ruangah. Asinain mizan i ta vek kha lo le, khami hnak i a thawmi rawl ka duhduhnak ah va pan ding nei bang seh, mizan kha kan ngai zik lo. Ziang ruang sa mizan kha ka ti a vun mannak san, kan vun mannak san. Tuini ah kan tluk nawn lo ruangah, a um nawn lo ruangah. Na life ah tuikum hi na ngai, ngai na duh maw? Ngai, ngai na duh nawn lo a si cu, aw, kum 2020 ka kum ka ngai tuk aw na ti nawn lo nak dingah cun tui gate in a um lai ah duhsah ten ralring tein uluk zetin gate na luh a ṭul. Kan tuah ding cumi cu. Ka nolh sal ding maw, ka nolh sal ding ziang ruang tile, ရှိထီးဆောင်ခဲ့တဲ့ကာလတွေ မြန်မာနိုင်ငံကြီး ရှိထီးဆောင်ခဲ့စဉ်တုန်းက ti vek pawl kha, khami lai sunlawinak vek kha um nawn lo ruangah an sal rero, an ngai ṭheu. Ziang si, Babylon tiva kap ah, cutin khatin ti kha bai, khami pawl tla kha hlan nun kan ngai, nikum kan ngai, mizan kan ngai ki, kan na ti maw, na ti a si ahcun, tu cun na duh nawn lo a ṭul. Kei ka ti ṭheu, nikum ka ngai zik lo, kum le khal ka ngai zik lo. Nikum hnakin tuikum, tuikum hnakin hmaikum ah ka nuam a sawn ding, ka hlim sawn ding, ka hlawhtling sawn ding, thluasuah ka co sawn ding. Happy New Year. Okay, cu si i, curuangah, duhhril theinak khuin kan nei maw? Kan life thawn pehpar aw in kan tel cu caan le kan painsaimi thawn pehpar aw in kan thu a si. Kan thu a si zia cu Pathian in nan hmaiah duhhril ding ka ret, camsiatnak ka ret, thluasuah ka ret, thihnak ka ret, nunnak ka ret, nan duhduh hril uh ti. Duhduh hril theinak right kan nei. Ziangha kan hril ding ti tu zan ah. Si tuah cun, ya, khi cun sum le pai a u ti maw, first fruit kha pek ṭenṭo tum i pe dah lo nan si, nan um a si len, pe ṭenṭo tum uh. First income a si ciang lo le, the whole month January kha, khami kha try uh. Zumnak kha try a ṭul. Kan tuah sin lo cu ziang so kan theih ding. Mi tuahmi kan zoh rero ke, kan ngai rero ke, mi teti khan cia kan ngai rero a lo vela. Mah kuran ton na duh lo maw si? Khami te kha hngilh lo hram uh. Cun, repair maw, kan repair aw ding i, ziang si, tuikum sungah kan nunnak i kan duh ton sal ding kan duh nawn lo mi pawl kan ṭhiahbal thluh ṭul i Jesuh Khrih min in ṭhiahbal theinak right kan ka a um. Kan ṭongkam i rah nan ei ding ti kha si.